Manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sige, start na po kita at we barely have mga 25 minutes na lang sa actual running time kan programa niya to. Webes ngunyan, tingog kan banwaan St. Jude, sugabos dyan na devotos tabi ni St. Jude, may pagkakataon na makapagpasalamat tabi dyan sa simbahan sa Lapu-Lapu. Maray na aga, tabi. Ano man kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Ano yan, Chard? Sige. Mamaya, halas G's, PhilHealth. Sige, start na kita dahil na nga ni 45 minutes ang programa. Tingog kan ba no? Ang kasabay ang tropa. Diretso na kita kan mga istorya dyan sa luwas. Ako po si Pio Fernandez. Sana po, yaong kamuha dahil nagharali tabi, maski nakapong kita medyo oro dyan na ning date. Diretso na kita kan mga istorya. Kumpadreng Jimmy, good morning tabi. Yes, salamat tabi pa din. Maray na aga sa mga paraan tabay. Sa mga dagdag niya itong bareta, may issue sa banwaan kan ginubata na nagbuto ngunyan kaipuhan mabalanse. Matapos na mag-post mismo si Vice Mayor Gemma Onghuko tabi pa rin, may kinaaraman sa pagbito ni Mayor Chino Garcia kan resolusyon manungod sa propuesto kan Sangguniang Bayan na itaas ang municipal sa bawat barangay para sa ulitin ko, sa layuning maging pantay ang progreso ng bawat barangay sa ating bayan. Pinanukala natin na mula sa 150 mil itaas sa 300 mil ang municipal aid sa bawat barangay para sa kanilang mga pambarangay na proyekto tulad ng pathway, drainage, riprap, water system at iba pa. Sang-ayon din dito ang ating mga kapitan ng barangay. Subalit, ito ay hindi inaprobahan ni Mayor Paul Chino Garcia at sa override na panukala ay hindi rin naging sapat ang bilang ng boto upang maging ganap na ordinansa ang nasabing panukala. Sa pabor sa panukala na konsyal, Kagawad Kate Padua, Kagawad July Tingson, Kagawad Primo Pintor, Kagawad Babanyaga, Kagawad Ricky Matsa, ABC President Remedios Mar. Ang hindi sang-ayon sa panukala, Kagawad Rolando Palabrica, Kagawad Migs Amano, Kagawad Tisay Flores, SK Federation President Matthew Orpiada. Nagpuulat, Honorable Vice Mayor Gemma Onghuko. Sige. Iso ka mautan kunta na marulang kao sa 300 mil so aid to barangays pero pinagvito kan alkalde pagkatapos di man na override kan sanggunian bayan kumo su numero na gustong mag-override sa veto powers kan alkalde kulang over. Ngunyan. Sige. Para mabalanse, ang alkalde kan ginubatan may kasimbagan sa kunata pigbito niya ang bagay na ini. And siguro itong pudil ko na lang sa mo parita tabi manungod sa bagay na ini. Ready ito si Mayor Chino Garcia na magsimbag balanse tungkol sa bagay na ini. Jimmy na salita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Sa inisyal na bungkaras kan istorya dyan sa ginubatan, pinagkukontak niya to si Alkalde Chino Garcia para maaraman na laduman kan alkalde kung pinag-veto nasambit ng kamautan na mapalangkaw kuta naman ang mga aid to barangays dyan sa ginubatan. Nasa linya na po si Alkalde Chino ang sa tuya pong ang alkalde man dyan sa ginubatan. Mayor Chino, good morning. Si Pio po, kan DCGB. Thanks for taking our call sa programang Tingog kan Banwaan po, tabi. Good morning po, Sir Pio. Opo. Salamat sa oras, Sir Chino. Naka-report pa lang kaya sa samuyang koresponsal sa 3rd District si kumpadreng Jimmy Nasalita
And he was quoting the public post sa Facebook ni Vice Mayor Gemma Onghoko na pinag-informaran sa publiko manungod po sa pag-veto mo ka nalakdang na kunta na gibuhon man na 300,000 yung aid to barangays, and subsequently dai po na override yung veto mo tabi sa Sangguniang Bayan. May we get your thoughts, reaction tabi, Mayor Chino? Madangog tabi kami, go ahead po. Yes, ano po, kaya Sir Pio, ako po, di man nagkukontra sa 300,000 na pagtao sa aid to barangay. Kung hindi, bako lang po sana ngunyan na maabot na 2023 because we are down by almost 49 million. So ang ano ko man lang po, ako bilang naging kapitan, maut ko po na magkaigwaman ki araw ka na ito barangay na 300,000. So pigbito ko po ito for dahil bako man lang po kaya sa ito barangay ang plano. May igwa kaming plano pati programa na para sa gabot. Opo. So duang point tabi, Mayor Chino, kung sa kuyang nakukuan tama, primero, dai ka man minakontrata. Siyempre, bilang kapitan, isi mo man so pangangaipo financial kan barangay tabi for projects tabi Mayor, ano po? Iyo po. And ikadua, kung tama po ang interpretasyon ni pagdadangog ko, igilid mo na ngunyan ta bako sa nag-adang-adang na taon 2023 ta igaw kang pigasabi na ang munisipyo is down by 41 million more or less. 49 million. Opo, 49 million. Makiklarify po ito na down ang munisipyo ng 49M. Go ahead po. Because of the pandemic, noong 2020, lockdown mga po kita, Sir Pio, then ang effect niya is after 2 years. So, yun na ining 2023. And dahil lang naluwas naman ni Vice Mayor Gemma na may counter-proposal lang sa isa. Bako lang ito subastang dito na pigsabi ko dahil ako uyon kaan. Kundi, tinawang ko sinda ng counter-proposal na gibuntang ng 200,000. But sa process, nailing ko po bako nasa tamang proseso. Takan dati, kang konsel po ako, mga way back 2 years ago, nagpasar kami ki resolution only requesting. From 100 to 150. Tapos, sa ngunyan, sa pinaluwas nila is ordinance, which is pagdaito na override, parang mandato na. Ang pagtatakutan ko lang is, paano yan kung next year, gibuhan naman yung ordinance, gibuhan 400,000, 500,000. Paano na po ang ibatang priority project? Kumbaga, ang nangyayari, pag tigparagibon nila yan, ang sakuyang priority, dahil kung magigibo, kundi puro na sa barangay na kanya-kanya man ang sa mga plano. Okay, so another point tabi, Mayor Chino, igwa ka pala nin counter proposal na bako unang 300, but tama po ba 200 muna tabi, over? 200. Opo, for the meantime, gibuhon 200. Kung maut po ninda gibuhon 300,000, wala man po problema. Sabi ko nga, nagbilang ako na kapitan ng ABC. Sa muna na taon, gibuhon ng 200. By next year, gibutan 250. Pag marayray ng IRA, then by 2024 or 25, gibutan 300,000. Wala man po natin, okay. So, the main point, kung tama po tabi, Mayor Chino, is medyo so 49M is an important factor na pig-consider nindo na dahil pwedeng mabigla yan mananggad na maitao na parang 300,000 ba yun tabi, Mayor? Iyo po, 300,000. So, sa ang computation nga ni sabi Sir Pio, nasa 300 million ang income ng budget na kinabatan. So, only 20% for the EDF. Ngunyan, sa 20% it's only 60 million. Pag ikinaag ni ito, 300,000 times 44, malos yan, mga 13 million ang mawawala sa EDF, sa Economic Development Fund, sa munisipyo. Malarangot na duman sa barangay, na which is almost 50% dahil pa na-implementar sa mga barangay. So mga nakaaging taon, nakulong pa pong barangay ang dahil pa nakaka-gibo o naka-accomplish kang ito barangay. So that's another factor tabi,
mababawasan in marhay so economic development fund duman ko kuhaon niya na aid to barangays and ikadua pang punto day pangani natatapos man so mga proyekto na ginamitan kay ning aid to the barangays last fiscal year tabi mayor. Opo. Tapos didagdagan pa naman nun yan na mamati ka mga habitantes na didagdagan tang 300, magayon ang pagdangogon, 300,000. But the implementation, di man naiiling, di na mamati kang tao. Okay. So, yun lang ang punto ko na bako araw kay Dali. Sabi ko nga ni Sir Pio, like for example, digdi sa Barangay Masarawag, may priority project sa dyan. Kung matao akong 200,000, ito barangay. Aside from 200,000, igo pa ako duwang more than 1 million para sa concreting ng road, Puro Puno. And another 1 million for the water system. So, 2 million, more than 2 million na may tatao sa sarong barangay. Okay. Well, with this, Tabi Mayor, ano po, will you again appeal, move na sa sanggunian na makonsider man so sa imo man na counter proposal tabi being the fact that so sa imong veto napangyari tabi Mayor, anong counter offer mo sa inda tabi? Bali po kaya pag-approval kan ito barangay is coming from the NDC Municipal Development Council composed by the mayor and the barangay captain with some NGO. Yan po ang nag-approval. Then once na ma-approve sa NDC, ipapasa mi po sa Sangguniang Bayan para aprubaran nila. Iyo po sa proper way kung paano mo palangkaw ang municipal aid. Bako po sa through ordinance or through resolution. It is the proper way sa NDC meeting po. Yan. Ay, tama. Baka maputol tabi yor ako maridayal po ano. So, tama palan kasubago nadangog ta ka na igwa kanin pinag-question na process kung kaya pinag-veto mo ito. Iyon na pala nini. So gusto mong sabihin na proseso na maaging una duman sa MBC. MBC tama po, Mayor? Yes po. Duman po maagi ang pag-aproba kang ito barangay sa MBC. So I'm expecting na aram po ini ni Vice Mayor Jero because she is the mayor for 9 years. So pagkatapos kan maaprubaran ito duman, isusumitir na sa sangguniang bayan for proper resolution tabi. Display na sa ordinansa. Opo, for approval ninda yan. Then pag ninda na uyunan, di ibalik ninda sa MDC. Then for another meeting, kung ano naman ang napagkasunduan, ibalik na naman sa IDA hanggang final na po, ma-approve kan Sangguniang Bayan ng 20% development fund. Yan. So, kumbaga, dahil mapupwedeng so sanggunian ang manginutan duman sa proseso. Opo. Yan po ang process talaga ni Ito Barangay. Ayun, opo. So, iyo masanatabi, Mayor Chino, kung igwa kang gustong ipasabot sa mga kapitanes sa taga-Ginubatan, unong sa istoryang iyan dyan, go ahead, tabi. Opo. Thank you very much, Sir Pia, sa pagtaong tsansa na ma-explicar ko sa side ko because social media is not the proper na lugar para iluwas ang karong bagay na bako klarado. Pinaluwas lang is two sides. So, very thankful ako na na-explicar ko sa side ko. Very thankful ako sa inyo. Sabi ko. Ayun, opo. O di sige tabi, Yorta, pagkatapos kang programa, kumako ako ning apay dyan sa may Ginubatan, tamagulay na rin. Ito nang pigalan sa tabi, Sir Pio. Bangutan ko siya. Sulat siya sa apay. Narumdum ako ka ito. So sarong nagangara na, kwan yan, tatawaning Garcia ka ito. Kurang aldaw na wala ito apay. Duwang puta, duwang pakaluto, sarong laya, sarong paluusan. Sige tabi, Mayor, salamat din maray sa oras. Thank you very much, Sir Pio. Thank you so much. Mga tugang si Mayor Chino Garcia sa tuwing nakaulay para mabalanse niya itong issue. Napaisabot dyan sa mga taga-Ginubatan. Ang istorya nga dyan, manungod sa Aid to Barangays. Kung nasabutan na po ha, kung natatapi nag-veto man kan alkalde, ang nasabi ng bagay. All is explained right from the horse's mouth, tabi.
Hali duman sa Tercer Distrito. Kumusta man yan sa First District, Compadreng Jomar? Good morning, Tabe. Thanks for waiting. Naputol. Ano, sige. Anong advice, Compadreng Nald? Ano? Compadreng Jomar, Hello, go pare. ahead. On air baga ako pade. Yes, pade. Mhm. Okay na. Oni pade, bago ang bareta, belated happy birthday ngo na kay Police Major Manuel Junicio II, Mhm. ang Chief of Police kan Malilipot. Yan. Matibay ini pade si Major Junicio. Nag-birthday ini kan Miyerkules, Mhm. ginibo sa Sarong Resort digdi sa Malilipot. So paborito mo mambaga pading pigchi-check-inan. Sa inan. Sa Dos Montes. Uy, so tinuro mo sa kung paanong sistema. So mina-swimming ka ko na bagang na. Nagsusuro-swimming pagkatapos nawawara ka na, pasiring ka na duman sa kwarto. Buwa. Sa mga turo mo sa ko. Good morning kay Attorney Rick De Jesus kang Dos Montes, sabi. Good morning kay Sir Rick Attorney De Jesus. Attorney Rick De Jesus kan Dos Duman Montes. ginibo, bilib ako kay Major Junicio. Aram mo pa diyan mga bisita, duwang pulis sana na hali sa probinsya. Mhm. Siyempre, ano mga bisita yan, duman sa mga pulis kan Malilipot. Okay. Duwa sanang pulis hali sa probinsya, si Police Colonel Fernando Cunanan Jr. mismo. Ang PD kan Albay. PD. Ba? Oo. Tapos? Buda si Ma'am Karen, so PIO. Yan. Ayan. Tapos, ang bisitang politiko, sa sana, Sisay. si Mayor Sinon Volante. Yan. Ang gabos na pading mga bisita na pano so Dos Montes. bako so ano ba dumaan so convention hall na pano ki mga riders, mga paramotor ali sa bilog na probinsya kan Albay. Mga motoristas. Saka mga force multipliers. Bako man ini pa di so mga motor na big bike. So mga saradit sana so mga ordinaryo. So araw kay tong sa kuyang kuro kabayo na sa di. Yan, wala sa kuya man. Yan. Inapot ko si Major Junicio, nga tanya ko ang mga bisita mo, mga riders. Iyan nga mga force multiplier ko. Inorganisar ko nga yan at nagtatarabangan. Very good. Ay niya ako sa mga big time na mga bisita mo, maray ngayon mga iyan, tasigi sa nangyay ka ng karaon, irinom, Tama. Mabuhay ka, Chief Junicio. Kan Malilipot. Belated happy birthday sa imo kasuhapon, ano? Miyerkules. Martes. Martes pala, Martes. Sige. Ay, sinda nga yan, nag-enjoy na kan buhay na araw ka ni. Iyo baga tama baga kumpadre no, kung maimbitar ka mananggan, kitang mga kinapobrihan, tapambira kita makatana. Roger. Bako itong sumangan nasa tronos e dominasyones. Oo. Sabi ko matibay yun eh. Sabi ni Mayor Sinon Volante kay Major Junicio, norin ka nga yatabi, Sir Maritar, baka pwede ka magkandidato sa Okay na ko na. matibay ang sistema. May nag-uring-ing na. Anyway, pare, duman sa nasabing okasyon, personal kami nagkaulay ni Police Colonel Fernando Cunanan Jr. and Provincial Director kan Albay Police Provincial Office. Asin sa iyang sinabi na ang approach niya sa iyang pagmanerangon niyan, itong hands-on siya. Ini matapos madiscover kan di si GB News na ini palan si PD Cunanan, igwang cellphone number kang gabos na non-commissioned officer kan bilog na Albay. So mga bakong opisyal, Non-commissioned officers, mga bakong opisyales yan. mga ano yan, patrolman, ini. So gabos na na day pa naging opisyal. So ibaba sa tinyente. Kumbaga igwasin na ning something in common with ining si COP. So kabakbanan sa indang pigrekonisir. Saka may group chat sinda na di ka intro sa mga opisyal. Uy, may commonality ang duwa managad Roger. Susog sa iya na saruin ni sa paagi niya para ma-apresyar
ining mga non-commissioned officers Yan. dahil ang tasinda ang backbone kan operasyon kan PNP. Correct. Pagkumanyan ang opisyal lang niyaw dyan sa frontline. Saludo. Ayaw nga dyan, Oo. ngayong mga raso. Saludo ako. Saludo kita kay Chief at kay PD Kunanan. Ay, Oh, yan. Ronald. Tama yan. Ang kasaraditan, the common lowly employees, iyan ang backbone kan operasyon kan opisina. Oo. Oh. Ang gibo niya pa randomly, dial siya kinumber. Pagkatapos, Pagkatapos, hindi na, apudan baga suraso, kumusta niya? Kumusta ngaya? Si PD ngaya ini? pinipilim, kumusta ka na mo yung Jesus Mariosep? Pwede ka Oo. pala. Si urugmahon man so mga raso. Natural, natatawan ng dignidad. Dati daan. Oh. Ang raso, pag ginapunan ka ng opisyal, dagit ang sasaparon. Nya, natatakot sa piga-apudan, tabaka may nahiling na naman nakadunian, nudian, dadagitan na naman. Ibaga, Sa saya pa na ug malugod na nakikiistoryahan siya. Sabi ko, ano mapikistoryahan nindo, PD? May pigapot ko, ano pigibo mo? Naka-duty ka o dae? Dae man niya sir sa duty. Ano pigigibo mo? Nasa araw ngayon sir, ako baga nga ipigpaluto ni Mrs. Ano ba ka ng ano? Istoryahan. Magayon. Pag dae pa din nagsimbag, dae nakasimbag, halimbawa dae nakasimbag, duman sa group chat, i-post niya, i-call niyang atensyon. Nagapuna ko sa imo, nataday ka nagsimbag. Mina-roll back sa mga raso. Magayo, aram mo. Siguro istoryahan pa dininda. Yes. Sabi ni PD, na-discover ko ngayon na, kumbaga, inian magayon na paagi para mag-cooperar ang mga tao sa programa kang pulisya. Correct. Nakukuha niya ang buot kang tawo. Kumbaga, ini pa lang kaya atlet ang Ironman ini si Sir, si Colonel Kunanan. Drawer ini ki Dragon Boat, mo sa Dragon Boat. Muso nagsaragwanan. Yan, na importante yun ang coordination para manggana. I-aplikar niya ito. Iyan niyang pig-aplikar ko kay puwan na coordinated ngaya ang gabos na tao sa programa kang PNP. Yan, maapod si Pete. Si Pete dito. Ani ba baga dati anos yun mga kumpadre nyo man. Maski sa ina organisasyon, opisina, pribado, pampulo. Pag piga-apodan kan busing so mga raso, kita mga raso, natatakot kita, ano daw nga, ini na naman, bako, ini dai, namomotibar niya, so tao, mina-connectar siya, minababa si PD sa level kan mga yan, pinag-associate niya sa diri niya, isisabay niya duman sa mga raso, uro istoryahan ko na, no, bakong sa dagit lamlam, bako, Opo, istoryahan pa rin. Istoryahan, mga problema sa pamilya, problema sa institusyon mismo. Kung may problema sa loob kang ipatura na natatakot sa pulis kalaban sa chief. Chief. Nakakadirekta kay PD. Si PD to, kumusta koleksyon sa waiting? wala chief, walang dola ngayon. Masibag so raso. Dahil man nga kami pigirasan ba? Ba't si PD? Bakit? One way ba? Tangin-tangin, tawagan ko yung chief mo. Pero magayon na ini pa din. Dahil sa pagidakyan sayang sinabi na nakakakooperar kay puan nindang mariining koordinasyon para kay puan nindang mari ang kooperasyon kang kabos ngani na sarabay ang hiriro. Kung ang mga tao harayo sa opisyal, takot sa opisyal. Tama ka dyan. Dahil man yan nga nakikipag-cooperar na sa buot. Yes, totoo. Koordinado yan. Yes, tama ang bakong koordinado, mina-koordinar por sobrina sana, pero bakong udok sa buot. Roger Ronald, pade dangugon ta pade si Police Colonel Fernando Cunanan Jr. and PD kan Albay PPO sa pakikipag-ulay kan DCGB News. Pakiplay kan video tayo. Ako po kasi on-hand na leader. Gusto ko may connection ako sa mga tao ko. So how would you disseminate yung objective mo
sa opisina mo kung hindi naintindihan ng taong gando sa baba. Opo. At the same time, gusto ko pong nalalaman ang kondisyon ng mga tauhan ko. Gusto ko nalalaman kung ano ulam nila, kung inihiwalay ba nila yung puti sa decolor, yung tawag ko po sa kanila, walang oras na pinipili. Tatawagan kita, minsan gabi, umaga, hapon, naka-day off ka man o ano. Okay. Kumakain ka kasama pamilya mo, kukumustahin ko pamilya mo. Gusto kong makita si nanay, kung may ngipin pa, yung mga gano'n. So, umaabot po ako sa gano'n. Kasi I want my personnel to feel me, to feel how I care for them. Okay. Kasi kung if you want let them appreciate them, ang mangyayari po apektado yung trabaho nyo. Okay. So, gusto ko pong yung mga tauhan ko inspire. Gusto ko po maramdaman nila na yung boss nila andun sa kanila. Okay. Yung pong may concern po tayo sa kanila. Hindi yung pag nag-utos tayo alam niyo po sa military, sa pulis. Pag nag-utos dapat masunod, dapat ganito ganyan. Pero dapat i-ano mo muna tawag dito term doon yung i-inspire mo sila gano'n para gawin na maayos yung trabaho nila. Okay. Para lahat kayo patungo sa isang direksyon. Kung anong gusto mong direksyon, sasama sila sa iyo. Okay, hindi Kung kayo maintindihan ka nila. hindi kaya parang hindi kaya baka isip nila na very personal naman to. Meron pong gano'n, no? Kasi nasanay kasi tayo sa mga sa pulis na pag si PD o kaya yung mga senior officers, senior na yan, hindi na yan bumababa doon sa level ng pati janitor, wala silang pakialam dyan. Okay. Sa kanila is mga officers ko, mga COP ko, yun lang kakausapin ko, yun lang sisermon ako, yun lang bibigyan ko ng trabaho. Ako po ganito. Para ano po kasi nasari po ako sa atleta po kasi ng Dragon Boat. Okay. Pag nag-rowing kayo, dapat isang isang kampas lang, isang direction lang. Kapag isa doon hindi makasabay sa inyo, maiiwan kayo. So gusto ko po yung lahat ng tao ko, naintindihan kung anong gusto ko mangyari, objective ko. At saka po, yun nga, yung mas maganda, interpersonal po yung approach ko sa kanila para maramdaman nila na may PD sila na may PD. Okay, sir. Yan, mabuhay. Iyan pare. Iyan arabo kompadre, first time ko makadangog ning arog ka na opisyal. Sana malasong nga niya ako. sana arog ka ng gabos maski sa pribado baga kompadre Gio Marta. Pasintabi pag iapudan baga kitang mga lowly employees kan mga bossing medyo magkapano daw ngayon ina naman. Baga kun igwa na naman ning sala bako. Bakon ano na naman ang kunya, di ba ano sunahiling naman. Siya iba namumutibar niya ang tao, na-inspire niya ang tao, and in that sense nakukuha niya ang buot minatrabaho nin tultulan mga tao. Imagine pati sa lowly employees, janitor, gusto niya konektaran iyan bako. Siya na mismo nagtarambangan, iba niya mga opisyal ang kinakausap ang mga kapo-opisyal nalingawan ng iso janitor sukan bako. Tama baga si PD bako. Iyon sabi pare. Nako talaga naman sige. Matindi, iba ang approach niya pare. And dakol pa nga ni siya kapag para istorya sa kuya na nadiscover niya basado duman sa mga istorya kan mga tawuhan sa mga raso. So iba off the air tayo mo na ngayon sir pag-istorya yan. One way paano nga so iba mga very personal na pati mga very personal pa di. Very personal na problema kan raso na ipapaabot sa iyan at nakakadirekta. Nabubuhayan ning buot. So dignidad kan ordinary employees para rayuta nabubuhay. Natakawan ning dignidad. So nagkakaigwa baga na bukaburuay sumural kan mga raso na so iba baga disganado sa dalagan. Yes, minasunod sa institusyon. Minasunod sa natapon sobribus ninda. Yan, sige. Iba ini matindi. Pasalamatan tayo ni si Colonel Cunanan na pag nagpa-interview sa DCGB News pa
Di man pa lang siya nagpa-interview. Pigo para paso sa nakimam na Karen. Ano? Pigagad ko nag-ano nga niya ako pa din, nasabi ko, i-live na lang siya. Sabi niya, na ano nga ako, nagpa-interview ako sa iyo Direksyon na lang niya si Ma'am Karen. Anyway, yan pa din mga dagdag na bareta. Magayon na programa. Patakaran ni Police Colonel Fernando Corona Jr. and Provincial Director Can Albay, Philippine Provincial Police Office. Yan ang report. Jomar Bian, DZGB. Salamat, kumpadre Jomar. Mabuhay ka, PD Kunanan. Yan ang kaipuhan kan mga arog... yan kaipuhan padingnal ba ko? Kan organisasyon, kan opisina, maging pribado, pampubliko. You go down, ikumustahon ang tao ba ko sa na itong pura apudan mo? Lamat, may nahilig na sala. No. Go to the human side of this story. Imotibar. Let them feel na yaon ka mo. Sararo. Diba? Yan, standby Padingal and Luen sa lawig ang parada, 9:42. An oras hatod sa Indokang. Wilkins Distilled, because your family is worth it. Worth of Wilkins. Bimeg Integra with Immunoboosters. Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Milo Energy, magpursigi. Maggi Magic Sinigang, mas masarap. Real asim ng sampal, mas masarap. Maggi Magic Sinigang, mas masarap. May sarap ng Maggi Magic Sarap. Maggi Magic Sinigang, mas pinasarap versus previous formulation. Di lang puro asim, Maggi Magic Sinigang. Sinigang na may asim linamnam from Real Sampalo. Preferred by 6 out of 10 moms versus nakasanayan. Try na ang mas pinasarap na Maggi Magic Sinigang. Maggi Magic Sinigang. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. I'm getting ready. Excited na akong pumasok ulit. Dapat may energy, nutritious energy. Kahit anong challenge, ready magpursige. I need my Milo today. Energy to win the day. I'm Milo today. Milo every day. Milo helps energize kids with proper diet and exercise. From Nestle, tulong para maliksi sa PE classes? Mag-Milo. With proper diet and exercise. Ang nakaraan sa ginhawa sa piling mo. Tumigil ka, Ika. Kailangan na ng dekalidad na gamot ni Don Eduardo. Pasensya na po, Donya. Ngunit... Mas magaling ka pa sa doktor? Pambihira. Malayo pa ang nilakbay niya. Donya Claudia, pwede naman tayong mag-schedule ng libreng konsulta at laboratory test with partner doctors and mobile lab. Meron pang free BP monitoring sa Generica Drugstore. At higit sa lahat, maaari kang magtanong sa friendly pharmacist para alam natin kung ilang beses iinom ng gamot si Don Eduardo. Totoo ba ang lahat ng yan? Claudia, mahal ko. Eduardo! Abangan ang huling kabanata. Ginawang araw! Si Dimples Romana po ito. Tama na ang drama! Sa Generica Drugstore, bukod sa abot kaya at dekalidad na gamot, pwede ka pang magpalibreng konsulta with partner doctors at magpa-test sa mobile laboratory partners. Ginawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Punta na sa Generica Drugstore para sa abot kaya at di kalidad na gamot.
Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. Sa BMEG Integra Feeds, wala ka nang hahanapin pa. Ang BMEG Integra ay gawa sa sariwang raw materials sa world-class feed milling facilities with consistent high quality para mas maganda ang paglaki ng mga manok. BMEG Integra Feed, ba talaga ang laking Integra? Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika para doon ang salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo may plus man. Arugan Jim's 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Iguan man lain-lain na variants na pagpipilian. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with wheatgrass. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with grapeseed extract. At Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sa ka pa, kape na may halong herbal, i-Jim's Coffee na yan. Asin tabangan kumusog ang immune system. Dapat sabayanin proper diet, healthy lifestyle. Asin sabayanin pag-inom ng Jim's 3-in-1 Coffee Mix. Mamabakal ang Jim's 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod. Terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpabooster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang dapat ang gibuhon pagkatapos nin baha? Likayan ang pagkakan na nalubog sa baha. Pakalakagaan ang tubig antes na inumon. Ipa-examine ang tubig kung libre sa mikrobyo. Dahil basta magpasyar sa mga inagihan nin baha, nganing makalikay sa aksidente. Dahil magdutdut sa mga electrical equipment sa binahang lugar. I-report sa otoridad ang mga naraot na linya nin kuryente asin tubig, asin mag-ikmat sa mga peligrosong hayop, siringgan halas na nagruruluwas dahil sa baha. Sarong bagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Ang sustansya'y kailangan ng balay sa paglaki. Ngunit paano makakabit? Pinakamataas na ari. Kung presyo ng patabay mataas sa merkado. Gusto mo bang makatipid sa abono ng hindi napapabayaan ng palay mo? Mag-abonong swak ka. Pumili ng combo ng organiko at inorganikong pataba na ayon sa target na ani at budget mo. Magandang ani na, makakatipid ka pa. Para sa mas detalyadong gabay sa pag-aabono, subukan din ang leaf color chart, -1 element technique, o Rice Crop Manager Advisory Service. I-download ang mga ito sa cellphone mo upang malaman ang tamang dami, uri at syempo ng pag-aabono. Subukan ng abonong swak. Swak sa budget, swak sa palay. Para sa karagdagang impormasyon,
Mag-text o tumawag sa Theorized Text Center 0917-111-7423. GSM Blue ang kasama. GSM Blue. Choose my strong. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Sa BMEG Integra Feeds, wala ka nang hahanapin pa. Ang BMEG Integra ay gawa sa sariwang raw materials sa world-class feed milling facilities with consistent high quality para mas maganda ang paglaki ng mga manok. BMEG Integra Feed, ba talaga ang laking Integra? Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Salamat, kumpadreng Nal. Good morning kay Makmak na Ludovice. Happy birthday tabi sa imo, Mak. So aki ni Papa Jer Ludovice. Good morning. Nagbe-birthday ngunyan si Makmak. Makmak, happy birthday tabi sa imo. Sabi ni Papa Jer Ludovice, ano sa imong namumutan na ama. Makmak, happy birthday, Makmak Ludovice. Maray na agaman kay Sir Dan Bilanghel dyan sa tuyang amigo na mga drivers sa taxi, van, buda mga ining mga pampublikong vehikulo baga yan. Si Sir Dan Bilanghel, sabi ni Sir Dan, day naman ngaya uso ngunyan ang Vito. Ang uso na ngunyan, Rexona. Sir Dan, nakaantabay ka patabi ha. Good morning sa imo. Sige, duro-diretso kita kan mga istorya pa dyan sa luwas na sa linya. Dua pang report bago kita mag-bye-bye para mentras ngunyan Huwebes. Huwebes baga, sundo sana kitang alas 10. Kumpadreng Al, good morning. Please go ahead na. Good morning, pare. Mga solar street lights naman. And mga bagong projects na ipapaluwaskan ako Bicol sa mga barangay. Iyan ang informasyon hali kay former Congressman Attorney Pido Garbin Jr. na iyo ang katabang ni Congressman Saldico Asin, Congressman Jill Bongalon sa pag-implementar kan mga projects sa barangay. Sa informasyon na yan, may mga request na nagkapirang barangay na pwedeng mabenepisyaran kaya ng mga solar street lights na yan. Iga-reglar na sa naman ang budget para posibleng sangli kan taon 2023. Yan ang mangyayari sa nagkakapira mga barangay. Problema kayang maray sa mga barangay, lalong niya na mahalo na ang bill sa kuryente kan APEC, nagitipid man ang mga barangay, kaya kadaklan kan mga barangay ngunyan madiklumon. At talagang nagitipid man ang mga barangay sa konsumo dahil nga ni kanalangkaw na bill. Pero kung mangyari na ini, na mga solar street lights ani, nakulang tabang man sa mga barangay na iyo man napadagos sa Pigingoa, kanako Bicol sa pagipagtabangan kan nagkapira mga barangay official. Di paghali dumo sa patubig, so pailaw na naman. Aha. Basic sa nang kay po sa barangay na talagang haloy naman na pigamawot. Yan ngunyan ang priority ka na ko Bicol. Andang ugungan, igwa pa bagayatang mga service vehicles daw sa mga barangay. So yan sabi ba may nagkapirang mga barangay naman, naraman ta na may request na and may assurance naman alis sa Bicol na tatarauan ang ibang mga barangay tabi pa rin. Roger to that, sige. Yan pa ang informasyon, digdig na rin sa luwas, Alar Mario, DCGB. Salamat kumpadreng Al, informasyon man dyan sa luwas. Paghali sa patubig, pailaw na naman. Talaga naman. Very basic na gabos po talaga. Sa abot magakaya kan ako Bicol. Ititao yan po sa komunidad. Sa pang report, Luens, Diyos maray na aga, go ahead na.
Kino-connector Luens dyan sa kuan sa technical. Yan, sandali. Okay na pa rin, Nald? May diferensya lang ano. Anong advice pa de? Advice ka lang o ma-wind up na kita? Bata maalaog so feel health ano? May mga hanap buhay pa kita. Sige, Luens, tabi ano? Okay na yan. Medyo nagkaigo lang. Hello, go ahead. Yes. Salamat abi Sir Pio, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag pang bareta. Pigsisibot man ngunyan kasamo-samo ang Department of Social Welfare and Development o DSWD Regional Office Number 5. Pagkatapos na da 8 tuminugod ang 67 milyones pesos na budget na inalokar sa Inatan Central na opisina para sa Educational Assistance via Assistance to Individuals in Crisis Situation o AIX program. Ini matalihis na ito sa DCGB News de DSWD Region 5 AIX Information Officer Donna Ocial na 25 milyones pesos ng kantidad ang suminobra sa sendang nagastos dahil sa 67 milyones na pondo na natao sa inda. Setyembre 10 pa sa nakaining Setyembre, puminakol na sa 69 milyones pesos ang sendang na-distribuir sa mga benepisyaryo tangan September 17, 23 milyones pesos naman nadugang asin ka nakaliis na Sabado, tuminugang naman ng 30 milyones pesos ang sendang naipanao sa mga piling benepisyaryo kaini hali sa original na kantidad. Kaya sigun kay Osyal, tindaman ngon niya nasisibot kasama-sama sa paghahanap ng mga budget may kanaraman digdi. Ating tindaman na ngangako na punday na halimbawa ng budget na may katao sa mga benepisyaryo, magibo na lang tinda ni mga makakanigong lakdang tangani na makarequest naman sa Central Office. Kaya sigun kaya Osyal, dapat daw naman sabutan ka na publiko kung natatasinda na to implementar ka na online appointment system. Dahil ang taan talagang pinakamamaut tinda na may screen talaga ng marhay at dapat talagang matawan. So talagang mga eligible na mga estudyante na nangangaipo kansiring na programa tangani na nga makatabang sa pagtatapos kan sa indang mga eskwela. Roger. Yan tabi Sir Pio ang mga dagdag pang istorya haligi sa luwas. Ako po si Luens Bursi Barcena. Salamat Luens sa istorya. Thank you so much mapukan sa idong pag-antabay. Amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, Nong Speed Shop. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na maraming